Dobar dan, putovanje. Ste mi dobro? Ide, hvala. Super. Hvala vam lijepo. Narod je to prepoznao. Hvala vam lijepo. Velika bi mi bila čast Možete, da ako se rukujem s vama. Otiš, ja sam bila bolesna, ovo mi je sve kad... Onda pobjede opet. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Putovanje, dobar dan. Što gledaš? Opet vidi sebe. Garata želi još jednu. Imam dvi, trebam treća. Dobro, dobro. Sad smo nešto dobili. Zapravo paralelno, dobro, onda je malo predizvodno. Ali inače, u Zagrebu isto dolaze ambasadori, vojska, ovo, ono,